Бурятская культура, спорт, наши бурятские традиции должны развиваться, расширяться, идти шире. И всё больше людей приобщаются к бурятской культуре. И пусть Албан Гана будет праздником, который объединяет всех нас. Друзья, с праздником! Та бүхэниие һайндэрөө! За героизм и мужество, проявленные при исполнении воинского долга, гвардии лейтенанту Цыдыпову Балдану Баировичу присвоено звание Героя Российской Федерации. Сайн байна, бүгэдэ буряадууд. Би үнэн зүрхэнгөө таанадта энэ ехэ найраар амаршалнаб. Я всем желаю добра и мира. Буряадууд, урагшаа! Дорогие друзья, встречайте талисман 14-го международного бурятского фестиваля «Алтар Гана» Шадамар Шадаб! Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Би Алмажа гэжэ нэрэтэйб. Захаамин аймагһаа Эхын буян соо, энэ һайхан Ага хотодо ерэжэ, концерт харуулжа, һайхан хатараа, һайхан дуугаа, һайхан Захааминайнгаа ёһо заншал харуулхаяа ерээбди. Би наашаа ерэһэм, яһала ехэ баяртай байнаб. Тиигээд дахин обязательно ерэхэ болохоб. Амар сайн, хүндэтэ харагшад. Мы ансамбль «Баяр». Мы очень рады, что выступаем тут. Очень все взволнованы. Желаем всем счастья, добра. «Алтар Гана 2020» на гостеприимной агинской земле. Энэ боложо байһан Алтар Ганаар бүхы арад зоноо амаршалнаб. Ажалай габьяа медаляар шагнагдаһан Бадамсамай Отцэцэг, Алтан Гадас одон, орден шагналтай угаасай бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ Ринчин хаан. Мүнөөдэрэй байдалаар Монгол ороной дэбисхэртэ 52 000 буряад арад һуужа уудаг. Буряад Улас. Встречаем делегацию Республики Бурятия. Возглавляет колонну глава Республики Бурятия Алексей Самбуевич Цыденов, заместитель председателя правительства Республики Бурятия, президент Всебурятской ассоциации развития культуры Вячеслав Балтанович Цыбикжапов, заместитель председателя правительства Республики Бурятия Баир Дашиевич Цыренов, заместитель председателя Народного хурала Республики Бурятия Цырен-Даши Эрдынеевич Доржиев, министр культуры Республики Бурятия Соёлма Баяртуевна Дагаева. Ороһон байна. Энэ туйлалтанууд Буряад Уласай ажалша малша арад зоной хара хүлһөө оролдоһон үрэ дүн. Буряад арадай бүхы хүдөө мэргэжэлтэдтэ алдар сама! Энэ ехэ үйлэ хэрэгээр амаршалнабди. Манай түлөөнэй бүридэлдэ соёлой мэргэжэлтэ болон арадай аман зохёолой түлөөлэгшэд, уран зураашад, уран бүтээлшэд уряалнабди. Бурятов не так много, как других, и надо наш народ сплачивать в одно единое. Мы будем сегодня выступать в этот день, прекрасный день. И надеемся, всё удачно пройдёт, потому что погода нам позволяет это. Желаю всем гостям, участникам всего хорошего. Ажалдаа амжалтатай, хэрэг бүтэсэтэй, урагшатай, буряад сугларжа, иигэжэ булта ходо хүхилдэжэ байгыт даа.